Bonjour, je suis Catherine Lebrun, maquilleuse professionnelle pour Biossi et je vais réaliser devant vous, sur Lisa, le maquillage Smoky Eyes ou œil charbonneux. Ce maquillage a été créé dans les années 20 par les maquilleurs de cinéma pour mettre en valeur les yeux des actrices. Il est aujourd'hui décliné sous différentes formes et différentes couleurs. Je vous propose aujourd'hui la version Biossi dans les noirs et les gris fumés. Je vais donc déposer le fard clair sous l'arcade sourcilière et dans le creux de la paupière et à l'intérieur de l'œil. Ça sera la touche lumière du maquillage. Donc tracez un trait de crayon au ras des cils sur la paupière supérieure et au ras de la paupière inférieure. Et ensuite, dans le pli, et vous coloriez la paupière. Puis estomper le crayon. Et je vais déposer maintenant le fard noir avec l'estompe par petites touches pour ne pas surcharger l'œil. Avec le gris foncé et le pinceau boule, je vais dégrader sur la paupière supérieure. Donc je dégrade dans le pli de la paupière et à la moitié de l'œil. Donc pour intensifier le regard, je ferme l'œil en appliquant le fard à paupières jusqu'à l'œil interne. C'est vraiment le principe du Smoky Eyes. Et je mets le crayon noir à l'intérieur de la muqueuse. Pour agrandir l'œil, je vais déposer un trait d'eyeliner sur la paupière supérieure. Je commence à la moitié de l'œil, par petites touches, et j'affine vers l'œil interne. Je vais maintenant appliquer le mascara, une première couche, puis une deuxième. Donc j'applique le crayon lèvre et je vais ensuite colorier la lèvre pour une meilleure tenue.
J'applique la poudre de soleil sur les joues et avec ce qu'il reste sur le pinceau, j'en dépose sur le front, le menton, le cou et le décolleté. Alors pour un rendu nacré pailleté, je vais appliquer le gris fumé sur la partie extérieure de l'œil. Donc pour attirer la lumière, je vais appliquer du fard blanc nacré sur le haut de l'arcade sourcilière, sous le sourcil en petites touches. Je viens de réaliser devant vous le maquillage Smoky Eyes BOC. Ce maquillage dans les noirs et gris fumés conviendra particulièrement aux tenues sophistiquées.